Sope lenga sibenaken sermon PJJ-nta, mari kita ras ertoto. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man bandu Bapa, sebab seh paksa genduari, Kam tetap si nemani kami, Kam tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami, Kam tetap si ngkelengi kegeluhen kami. Bapa, kentisik nari ate kami megiken janah ndengkehken sitik katandu. Kam si masu-masu kami, Kam si masu-masu pusuh ras peraten kami, gelahna kami banci menjadi pendengar bage pe pelaku firman Tuhan. Bage pe Bapa, man kemahenndu si jadi perantara i bas wari enda, Kam si masu-masu, gelahna kata si iberitakenna emkapken firman Tuhan saja. Genep sembah toto kami Bapa, terpuji ras termulia gelarndu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man bandu saja. Amin. Kekelengen Tuhan, bahan sermon si seh man banta emkapken ibuat i bas Epesus 4 ayat 31 seh 32. Epesus 4 ayat 31 seh 32, bagenda katana. Dengan judul besar Kegeluhen si Mbaru i bas Kristus. Tadingken cian ate, perampus ras pernembeh. Ola nai kam si isak-isaken ntah pe si cikurak-cikuraken. Ola nai sitik pe relem-elem. Tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam, sialem-alemenlah bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Kekelengen Tuhan, tema si seh man banta i bas PJJ enda emkapken melias dingen mesayang. Kata melias dingen mesayang adina i bas bahasa Indonesia emkapken ramah dan penuh kasih mesra. Labo perlu kita jadi kalak terkenal lebe maka kita banci jadi kalak si melias ras mesayang. Sebab alu tindakenta si sederhana, dengan kita cirem, kata-kata motivasi, sabar i bas situasi si la bagi ukurta, ras pe kita ngasup membangun hubungan positif ras teman-temanta, janah pe kita ngasup nehken kekelengen man sekelewetta, em salah sada ataupun contoh-contoh si banci silakoken i bas tengah-tengah kegeluhenta si ngena ate Dibata. Melias dingen mesayang erbahansa suasana jadi nyaman, aman, ras tentram. Janah pe pusuh ras peraten si enggo ipelimbarui Kesah Si Badia me si erbahansa lit melias dingen mesayang e. Janah kekelengen Tuhan, adina nina Paulus, adi kalak ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru, si male enggo lepas, janah nehenlah si mbaru enggo reh. Banci sinen i bas 2 Korinti 5 ayat 17. Kekelengen Tuhan, bahan PJJ-ta ndai emkapken Epesus 4 ayat 31 seh 32, i ja e menceritaken perpulungen Epesus si lit i bas Epesus emkapken lit kalak Yahudi ras kalak non-Yahudi, janah pe sebagian kalak Epesus lit ka si nembah man Dewi Artemis, atau sering isebut sebagai Dewi Kesuburan. Janah pe i kota Epesus e lit kuil Artemis si jadi pusat penyembahen. I je Paulus nehken Berita Si Meriah i Epesus man kalak si enggo tek, janah pe si ngelakoken kai si ngena ate Tuhan. Paulus nuruh gelahna ia mampu memperbaharui, mempengaruhi pola hidup si ndekah jadi si mbaru i tengah-tengah perpulungen Epesus. Paulus mindoken gelahna perpulungen Epesus nadingken biak-biak si la mehuli, biak-biak si berdampak negatif i bas tengah-tengah kegeluhen. Contohna ndai, lit i bas ayat 31 ngatakensa, "Tadingken cian ate, perampus ras pernembeh. Ola nai kam si isak-isaken, ntah si cikurak-cikuraken. Ola nai sitik pe relem-elem." E me contoh-contoh biak-biak si la mehuli, biak-biak si man tadingenken. Janah Paulus nuruh perpulungen Epesus ngelakoken kai si ngena ate Tuhan, emkapken melias dingen mesayang. E banci sinen i bas ayat 32 ndai, "Tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam, sialem-alemenlah bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus." Kristus enggo mengorbanken diriNa guna nebusi dosanta manusia. Uga nge caranta kita membalas pengorbanen Jesus e, emkapken arah perbahanenta, arah pengerananta, arah kegeluhenta, lit min biak-biak Kristus e i bas tengah-tengah kegeluhenta. Banci min kita jadi cerminan Kristus i bas tengah-tengah kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, adina sibaba i bas konteks kegeluhenta paksa genduari, melala kita denga ngelakoken kai si la ngena ate Dibata. Bagi ndai si ikataken ula si cian-cianen, ula si cikurak-cikuraken, janah pe ula rusur kita ngelem-ngelem salah kalak. Rusur denga enda silakoken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Tapi bahan PJJ si genduari, firman Tuhan si genduari ngajarken kita gelahna kita nadingken biak-biak si la mehuli e, janah kita tetap ngelakoken si ngena ate Tuhan, emkapken melias dingen mesayang. Sifat dendam, merawa, la ngalemi salah, em salah sada racun si banci erbahansa turah erbage-bage pinakit. Salah sadana emkapken banci kita stroke, banci kita hipertensi. Nah, kekelengen Tuhan, adina sieteh kai dampak negatif arah kerina biak-biak si la mehuli e, mari min sitadingken, gelahna kita pe banci nyaman, aman, tentram i bas tengah-tengah kegeluhenta. Adina filsuf Aristoteles ngatakensa, "Marah kepada orang yang tepat dengan tekanan yang pas, untuk tujuan yang benar dengan cara yang benar, tidaklah mudah. Maka kita semua perlu belajar mengelola rasa marah, bukan membiarkan kemarahan itu menguasai kita." Nah, kekelengen Tuhan, i jenda kita iajarken gelah kita banci mengelola rasa marah. Ula min kemarahen e si menguasai diri kita. Adina enggo lit kemarahen e, ula min sampai kemarahen e si menguasai diri kita. Adina sempat bage, pasti kita sudah ada rasa marah, rasa dendam kepada orang. Adina enggo kita dendam, pasti benci kita man kalak e. Jadi kekelengen Tuhan, ningen ndai, nina firman Tuhan ngatakensa i bas wari enda, melias dingen mesayang. Rusur kita ngakuken kiniteken bahwasanya ngatakensa, "Aku tek man Dibata." Tetapi kadang kita tidak mencerminkan bahwasanya adanya Kristus i bas tengah-tengah kegeluhenta. Uga kin carana kita mencerminkan Kristus e? Banci silakoken i bas tengah-tengah kegeluhenta, emkapken perbahanen si mehuli. Biak-biak si mehuli min si ilakoken, janah sitadingken min biak-biak si la mehuli e. Adi nina Paulus ndai man perpulungen Epesus, dia mengharapkan adanya min, lit min pertumbuhan iman i bas tengah-tengah perpulungen Epesus. Kekelengen Tuhan, kita selaku kalak si tek man Dibata, mari min adanya pertumbuhan iman i bas tengah-tengah kegeluhenta, lit min pertumbuhan spiritual i bas tengah-tengah kegeluhenta. I bas kita megiken kata Dibata i bas wari enda, lit min biak-biak si mehuli si ilakoken, janah sitadingken min biak-biak si la mehuli. Kita sebagai kalak si tek man Dibata pasti tahu apa yang harus kita lakukan, pasti tahu apa yang tidak baik untuk kita lakukan. Adina sibaba i bas PJJ-nta i bas wari enda, emkapken PJJ intergenerasional. Adina linen i bas kegeluhenta, i bas perdalinen perpulungenta, banyak generasi-generasi si lit i bas gerejanta. Emkapken lit generasi pro boomer, emkapken usia si lebih dari 75 tahun. Generasi baby boomer, emkapken usia si 56 seh 74 tahun. Generasi X, em si usia 40 seh 50 tahun. Dan generasi milenial, emkapken usia si genduari e, emkapken 24 seh 39 tahun. Janah pe generasi Z, emkapken umur si 8 tahun seh 23 tahun. Janah pe lit ka generasi post generasi Z, emkapken usia si 7 tahun. Kerina generasi arus maka banci saling mendukung guna seh ku bas tujun perubahan ku si melias dingen mesayang. Adi lit i tengah-tengah kegeluhenta, ntah pe i bas perdalinen gerejanta, pasti lit min saling mendukung i bas generasi e. Adina Moria ras Mamre, Saitun, Permata, KKR, saling mendukung i bas kegeluhen e, pasti perdalinen gereja e pe banci memajuken gereja e. Engkai? Karena ketika adanya kerjasama antar generasi si lit i bas tengah-tengah gereja, pasti kita menjadi saksi Kristus. Engkai? Karena ketika kita sudah saling mendukung, pasti kita banci siajar-ajaren, janah sikeleng-kelengen kita kerinana. Kekelengen Tuhan, i je ate kami ngatakensa, marilah kita kerina, baik itu setiap kategorial, siajar-ajaren kita, sikeleng-kelengen kita, saling mendukung. Adina i bas kenyataan paksa genduari melala buen Moria si aktif, marilah Moria mengajak Mamre gelahna banci ngelakoken kai si ngena ate Tuhan e ras-ras. Tema perpulungen jabu-jabu emkapken melias dingen mesayang. Tema enda mabai kerina kita ku bas tujun kegeluhen si melias dingen mesayang alu mentasi proses perubahan ataupun secara biologina metamorfosis. Nah, kekelengen Tuhan, generasi si enggo dewasa tetap nggargari biak-biak si perlu sitadingken, maka ngasup kita ngajari, mendampingi, ncidahken teladan ku bas generasi si nguda denga. Penting kal arus saling mengoreksi diri, jenari berubah guna bertumbuh. Lit min sikap introspeksi diri ningen. Ula kita rusur mengajari beluh, tetapi memperubahi diri sendiri tidak bisa. Kekelengen Tuhan, mari min kita radu ras kerina bertumbuh i bas Kristus. Mari kita saling mengasihi, melias dingen mesayang i bas tengah-tengah kegeluhenta, i bas tengah-tengah gerejanta, bage pe i bas lingkungenta. Galatia 3 ayat 20 ngatakenca, "Lanai aku si nggeluh, tapi Kristus kap si nggeluh i bas aku." Mari min kita selaku perpulungen si tek man Dibata, kita radu ras kerina mencerminken adanya Kristus e i bas dirinta arah perbahanenta, pengerananta, bage pe tindakan si ilakoken kita i bas sehari-harinta. Mari min kita banci mengontrol dirinta, gelahna kita pe ngasup ndalani kegeluhenta, janah kita pe sehat, sehat kita kerinana. Amin firman Tuhan, mari kita ras ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Tuhan, sebab seh paksa enda Kam tetap si nemani kami, Kam tetap si ngkelengi kegeluhen kami. Bapa, i jenda kami enggo megiken janah ndengkehken sitik arah katandu, Kam si masu-masu kata si enggo ibegiken kami, gelahna kami banci ngasup makeken kata e i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ajari kami Tuhan, mampukan kami, gelahna kami banci menjadi pelaku firman Tuhan, banci menjadi kalak si tek, si ngelakoken kai si ngena atendu saja. Kam si nuntun kami Tuhan, gelahna kami ngasup nadingken biak-biak si la mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Terpuji ras termulia gelarNdu, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin.